voyage. Je me souviens du vieux cheval trottant sans trêve, tout est flanqué dans ses harnais, cheval de rêve, qui, dans un cliquetis de ferraille et d'écrous et de grelots, heurtait du sabot les cailloux. Voici les départs par les fraîches matinées, le grand silence des plaines embruinées, en marge des chemins humides, la luisante floraison des panais desséchés qu'argente la rosée. Et voici, avec leur cimetière, aux murs blancs, l'abreuvoir et les chopes où l'on faire, les villages, les puits dormants sous les noyers, et le purin d'or qui cercle les fumiers. Maléfique, le tournebride solitaire, les preux vermoulus, assis près d'une ornière, arbore dans le vent quelques branches de houx. Je me souviens de ce cliquetis des écrous, du vieux cheval éthique et de son ombre folle, dansant sur le chemin que le soleil rissole, des côtes qu'on montait à pied quand il soufflait, par trop. Je vois encore comment se déroulait la grande route poussiéreuse de Provenchère ou de Saint-Blain, peupliée dans la lumière, défilante au cri des essieux qui vous endort, et dessinante au bleu du ciel leurs flèches d'or. Une charrue ouvre à plein socle la terre forte, sous l'élan des chevaux vigoureux qui l'emportent, et l'homme, un grand lorrain, au bord du firmament, foyant son attelage, superbement, se dresse. Puis le midi, on s'arrête à l'auberge. La cuisine est obscure avec son lit de serge, sa grande cheminée et ses landiers noircis, où, surveillant le pot, un grand-père est assis. Les gens étaient au champ, l'omelette à la crème, on la baille, la soupe, on la trempe soi-même, et l'on trouve suave en des verres épais, qu'on rince sur l'évier, un gros vin violet. Et puis c'était le soir, la paix comme extatique, des forêts en octobre et le mélancolique, encens qu'exhalait vers les cœurs endoloris, les fossés vaseux et les champignons pourris. L'être s'effeuillait, toute une âme sauvage respirait, et des mousses et des saxifrages, et des taillis tout dégoûtants d'humidité, montait aux lèvres une odeur de nudité. Le vieux cheval trottait, les chevrotants fantômes, les brebis nous croisaient abandonnant les chaumes, mouillés que la lune certaine noyait. Des seuils entrebâillés dans la nuit flamboyaient, et c'est le cœur serré que l'on attendait l'heure, d'apercevoir au loin la très vieille demeure, de se blottir en la douceur, oiseau errant, du tiennier qu'avaient tressé les grands-parents.